ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਆਪਾਂ ਅੱਜ 5ਵੀਂ ਪੌੜੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਪੌੜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੋਲਣਾ ਆ ਕਿ ਉਸੇ ਆਪਣੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੋਨੰਸੀਏਸ਼ਨ ਵੀ ਸਾਡਾ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਹਾਂਜੀ, 5ਵੀਂ ਪੌੜੀ ਹੈ ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੱਢ ਲਈ ਪੌੜੀ? ਆ ਰਹੇ ਜੀ। Okay. ਹਾਂਜੀ, ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ। ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰਿਆ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰਿਆ। ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ। ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ। ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ। ਸੇ ਨਾਮ ਹਰਿ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਸੇ ਨਾਮ ਹਰਿ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤਹਿ ਸੁਖ ਹੋਆ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤਹਿ ਸੁਖ ਹੋਆ। ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੀਸਰੀ ਤੇ ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ, the last two pauris we did, third and fourth, and in those two pauris Guru Sahib Ji has talked about the very noun which is the very source of life, which is the very base, very support of the spiritual growth. That is the very essence of a Gurmukh lifestyle, Naam. And we also shared that in Japji Sahib, Guru Nanak Sahib Ji has used the Naam in two ways. Naam, the whole existence, everything is a Naam. Jeta kita teta naam, vin naame nahi ko thao. And then there is a word, an identificational name, a Naam, by which we can realize the whole existence. That is also the Naam, Akhri Naam, Akhri Salah. So in a nutshell, Naam, which is the very Gur Mantra for a Gur Sikh, is the base of the Sikh life and is the center of the Shri Guru Granth Sahib Ji's whole religious and spiritual life. So ਇਹ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਹੈ। ਇਹ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ, and what happens when one is imbued in the naam, when one's life is driven by the naam, when life is being inspired by the naam, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? What will happen? Any guess? ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਐਂਟਰ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਆਨੰਦ ਉਹ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਸਿਖਰ ਜਿਹਦੇ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਪਰ ਇੰਝ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਕੁਝ ਸਿੰਬੋਲਿਕ, ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਜੈਸਚਰਸ ਕੁਝ ਹੋਣਗੇ ਇੰਟਰਨਲ ਐਕਸਟਰਨਲ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੈਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਸਿਊਮ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਨਾਓ ਆਈ ਐਮ ਔਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਵੇ ਟੂ ਆਨੰਦ। ਕੁਝ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਝ ਗੈਸ? Any guess? So what will happen when is imbued in the Naam? Marcus saying? Jivan Mukti. Yeah, Jivan Mukti, Anand, those are the very destinations of a soul. But in the next body, Guru Sahib Ji has so those very things ke naam de naal ki hoega. So that is Vaje Panch Shabad. In old times, even nowadays in Hinduism, basically in the yogism, which is a part of the Hinduism, Yog Mat de vich they used to make sounds of 5 different instruments. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ in the
ਸਾਊਂਡ ਆਫ ਆਲ ਦਾ 5 ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਜਦੋਂ ਟੁਗੈਦਰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਦੈਟ ਕ੍ਰੀਏਟਸ ਅ ਮੈਲੋਡੀ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਧੁਨ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਰਸ ਹੈ। ਉਹ 5 ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, 5 ਸਾਊਂਡਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਭਾ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਆ। ਉਹ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਊਂਡਸ ਜਿੱਦਾਂ ਰਬਾਬ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਟ੍ਰਿੰਗ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਵਾਇਲਨ ਹੈ, ਰਬਾਬ ਹੈ, ਤਾਨਪੁਰਾ ਆ ਇਹ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਆ ਢੋਲ। ਢੋਲ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਸਾਰੇ? ਢੋਲ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਆਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਰਦੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਉਹਦੀ ਸਾਊਂਡ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਢੋਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਹੈਵੀ ਹੋਏਗੀ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਏਗੀ। ਫਿਰ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੱਕ ਘੜਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਆ, ਘੜੇ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਕਿੱਦਾਂ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ? Resonant sound। ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਕਾਸ਼ ਦੀ ਧੁਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਪੁਲਾੜ ਦੀ ਧੁਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਸਪੇਸ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪੋਟ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਥਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਊਂਡ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੀਸਰੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਛੇਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਛੇਣੇ ਵਜਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਖੜਤਾਲਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਛੇਣੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ। It's like a tambourine almost, but it's not a tambourine. Yeah, but that category. Yeah. You can say tambourine-like instrument. I can't think. I don't think there's any. The one that you can like pound on. They have like the bells or whatever, or not the bells, but like the metal. The metal thing. Not cymbals. Cymbal. Kind of, but they're straight. Okay, But yeah, they're straight. Okay. Yeah. So you just. Oh yeah. Or the. ਇਹ ਫੋਰਥ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਧਾਤੂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਮੈਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਫਿਫਥ ਐਂਡ ਲਾਸਟ ਸਾਊਂਡ ਕੈਟਾਗਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਫਲੂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਾਂਸੁਰੀ। ਤਾਂ ਇਹ 5 ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਸਾਊਂਡਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਕਾਸ਼ ਘੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੰਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਚਮੜੀ ਸਕਿਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਭਾਵ ਜਿਹੜੇ ਢੋਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਮਰਦੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਸਟ੍ਰਿੰਗ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਵੇਂ ਰਬਾਬ, ਵਾਇਲਨ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਫਿਰ ਮੈਟਲ ਸਾਊਂਡ ਹੋ ਗਈ, ਤੇ ਫਿਰ ਫਲੂਟ ਸਾਊਂਡ ਹੋ ਗਈ। Yogis ਲੋਕ they used to create the sound, one single sound from all the 5 instruments, and they ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਥਿਊਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, they believe it ਕਿ ਇਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ 5 ਸਾਊਂਡਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ when is connected with the divine, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਇੰਝ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ concentrate it's in the meditation, one is in the meditation, ਉਦੋਂ ਉਹਦੀ ਸੁਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੁੰਦਾ ਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੀ ਹੋਲ ਬੀਇੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 5 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਊਂਡਸ ਚੱਲਣਗੀਆਂ, ਵੱਜਣਗੀਆਂ, ਪਲੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਲੀਵ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ? ਉਹ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਨਾਮ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰੈਸੋਨੇਟ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? Resonate or imbued. ਰੈਸੋਨੇਟ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਉਹਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਧਮਕ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਧੁਨੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਊਂਡ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਕੋਈ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਕੈਟੇਗਰੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ। ਵਾਜੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਲੇ ਹੋਣਾ, ਵੱਜਣਾ, ਲਾਈਕ ਹਾਰਮੋਨੀਅਮ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਵੱਜਦਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਡਰਮਸ ਬੀਟਸ ਵੱਜਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਫਲੂਟ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ। 5 ਸ਼ਬਦ, 5 is number 5, ਸ਼ਬਦ has many dictionary meanings. Even in Shri Guru Granth Sahib Ji, Shabad is also the teaching of Guru Sahib. Shabad itself is Guru. Shabad is the source of the creation. ਸ਼ਬਦੇ ਤੇ ਹੀ ਸਭ ਉਪਤ ਹੋਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਆ। ਤਾਂ ਸ਼ਬਦ is also a sound. ਸ਼ਬਦ is also the creation force. ਇਹ ਸਾਰੇ in different dictionary meanings ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈਗਾ ਆ ਜਿਹੜੇ 5 types of sounds ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, they create one sound। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾਦ ਆ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਆ? ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗਿਆ, when that sound of
meditation, spiritual essence plays in the mind, plays in the thoughts. ਉਦੋਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗਿਆ, then that heart, ਘਰ in Shri Guru Granth Sahib Ji is used for the heart, the soul, ਜਾਂ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਟਿਕਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਮਨ ਆਰਾਮ ਕਰਦਾ ਆ, ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ, ਲੱਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ? ਉਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਅਖੀਰਲੀ ਲਾਈਨ ਇੱਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ? ਨਾਨਕ ਬੱਧਾ ਘਰ ਤਹਾਂ ਜਿੱਥੈ ਮਿਰਤ ਨ ਜਨਮ ਜਰਾ. Now Guru Sahib, Guru Nanak Sahib Ji has built his house in that state of life, in that state of mind, ਜਿੱਥੇ ਮਿਰਤ ਨ ਜਨਮ ਜਰਾ, where there is no old age, there is no death, there is no birth, ਜਨਮ ਜਰਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗਾ. तो ये नो माइंड स्टेट है, बड़ी thoughtful state of thoughtless, जिथे कोई फुरना ना होवे, अफर सुन. तो तित घर सुभाग है, वो भागा वाला है, is the blessed, the heart, the soul is blessed in which the sound of the shabad plays. ਓਕੇ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੀਫਰੇਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਫॉर ਮੀ, ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ. ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਇੰਟਰਪ੍ਰੈਟ ਦਿਸ ਥਿੰਗ? Please. Sorry, go ahead. I was going to say, are you talking about like with the, in Gurbani it talks about the nod, the annahad shabad? Yes. Okay. Didn't know how to pronounce that. Okay. That's like the constant. Yeah, that is the word in the last line. Keh nanak teh sukh hoa tit kar anhad waj. Yeah, anhad. Not. In the English version of the Gurbani, they just call it like the unstruck sound current. Unstruck. Unstruck, like, because like when you strike something, that's the beginning. So if it's unstruck, then it has no beginning. There's no beginning, just continue. Yeah. It's just a happening. I'm sorry? It's just a happening. Yeah, it just exists. There wasn't a Just beginning or an exists. end. Okay. Yeah. ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ? Chad, I'll speak in English so everyone can understand it. The interpretation that I read, I felt Guru Sahib is using that metaphor, using that prevalent philosophy, that thought process, to lead to yet another thought process, and like he's using that example. I don't think he literally mean, at least my understanding, like he doesn't necessarily saying those 5 primal sounds are resonating in you, but that once you kind of accept Vaheguru's will and are walking or living your life in accordance with that, then you have this Anand, and Yeah, because within the Panth, there are some organizations, institutions who literally believe that by doing meditation in this way, the same yogi concept of playing the sounds, it happens. Yeah? Yeah. They literally believe it. Yes. You got it. Right. What is it? Prabhmilne ka chao. So It's like, being recorded, I'm not saying much about it. Yeah. Everything's being recorded, so let's be careful. Yeah. Is it like a... So I'll say it. I don't have no problem. So there are, he's saying there within Sikhi, It's like a sect that you're there talking about. you could say sect or a spectrum within the spectrum of Sikhi practice. There are folks just like in Christianity who have a very orthodox or literal interpretation, and those who take it metaphorically. And so there are folks within the Sikh diaspora and in India who
say no. It's a literal. Yes, in their meditation sessions, they play all the sounds like drum, flute, and mirdang. Yeah, they play it. Yeah. And their way is very different. Yeah, yeah. I've been to it one time just to see. So yeah, the yep. So ਇਹਦਾ total ਇਹ ਹੈਗਾ first line ਦਾ ਕਿ that heart is the blessed one, the soul is blessed one, the mind is blessed one, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵੱਜਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇੱਕ ਇੰਚ ਕਹਿ ਲਓ ਦਾ ਸਾਊਂਡ ਆਫ ਡਿਵਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਲੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਸ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, that's the blessed life. ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ। ਕਲਾ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਵਰਡ ਨੂੰ, ਕਲਾ, ਕਲਾਕਾਰ, ਕਲਾਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਆਰਟਿਸਟ, ਕਲਾ ਤਾਂ ਕੀ ਮੀਨਿੰਗ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾ ਦਾ? ਓਕੇ, ਇੱਥੇ ਕਲਾ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈਗਾ ਆ the energy, the power by which the life is happening. ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਫ ਸਾਡੀ ਸਿਰਫ ਬਾਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਅਲਟੀਮੇਟ ਲਾਈਫ ਸਾਡੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਦਾ ਕਾਸਮਿਕ ਐਨਰਜੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੋਟ ਚੰਦਨ ਕਾ ਫਲ ਚੰਦਨ ਵਾਸ, ਮਾਨਸ ਕਾ ਫਲ ਘਟ ਮਹਿਸਾਸ। Like there is a fragrance of the sandalwood in sandal of the chandan, of the sandal and sandalwood. Yeah, same like the manas ka phal, the fruit of human existence is kat mehsas, the breath, life. ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸਾਹ ਲੈਂਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਡਲ ਦੀ ਫ੍ਰੈਗਰੈਂਸ ਨਾ ਹੋਵੇ then it's not a sandalwood. ਜੇ ਮਾਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਫ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਵਾਸ ਨਾ ਹੋਣ, then it's not life, it's dead. ਤੋ ਕਲਾ ਦਾ ਭਾਵ ਆ the life, energy, ਉਹ ਇੱਕ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਰੀਰ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਉਹ ਚੀਜ਼। ਬੜਾ ਇਨਕਲੂਸਿਵ ਸ਼ਬਦ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਲਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸੱਤਿਆ, ਸੱਤਾ, ਸੱਤਿਆ। ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ। ਧਾਰੀਆ ਇਜ਼ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਸਟਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। Now the God, the Creator has installed that energy in every life, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਉਹ ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਰ ਆ, ਉਹ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਡਿਵੈਲਪਰ ਆ, ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਇੰਸਟਾਲ ਕਰਦਾ ਆ, ਆਪ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਰਨ ਕਰਦਾ ਆ, ਫਿਰ ਵਾਇਰਸ ਵੀ ਆਪ ਹੀ ਰਿਮੂਵ ਕਰਦਾ ਆ। ਉਹ ਵਾਇਰਸ ਨੇ ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ, ਲੋਭ, ਮੋਹ, ਅਹੰਕਾਰ, ਲਸਟ, ਗ੍ਰੀਡ, ਐਂਗਰ, ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਅਟੈਚਮੈਂਟ, ਈਗੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਮੂਵਰ, ਰਿਡੀਮਰ ਆਫ ਦਾ ਸਿਨਰ ਵੀ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਹੈ। ਤੋ ਇੱਥੇ ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ, in that heart, in that mind, in that life, the Creator has installed, has placed the energy in that life. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਸੱਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਿਉਂ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਧਿਆਨ ਕਿਉਂ ਦਿਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਸੱਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿਉਂ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ? Why Guru Sahib Ji wants us to
understand or to get connected with that very thing ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਕਹੋ ਕਬੀਰੇ ਰਾਮ ਕੀ ਅੰਸ਼ we are the very small particle of that primal soul ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ Why to be a part of it, you're saying? no why we are part of the creation but why Guru Sahib ji wants us to learn that you are a part of the creation to why Guru Sahib ji wants us to realize this thing I think. ਜਿਵੇਂ So yeah. maybe you don't, then you stop fearing of dying, of Yes. not being part of. When the bliss, when the Anand Sukh enters into your life, when you have no fears, no desires, no desire of living and no fear of death. मरने की चिंता नहीं जीवन की नहीं आस मरने की चिंता नहीं no fear of death जीवन की नहीं आस no desire of living Because you're all one at the end, right? yes So it's, I तो guess, गुरु that साहब जी connection. सानू ये समझाना चाहते हैं कि realize this very thing when it's realized then there is a bliss then you are in Anand in ecstasy in So at Anand. that point, that's not seeing someone else different than me. We're all connected. We're all one. So Yeah, whether I that's live or very die, very highest consciousness of state to just see the oneness. ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੇ if we learn from the history of Guru Sahib ji, even somebody his name was he was ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਮੈਟਸ ਜਾਂ ਚਾਦਰਾਂ ਕਲੀਨ ਕਾਰਪੇਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਓਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਾਰਪੇਟ ਬਣਾਇਆ ਮੇਡ ਅ ਕਾਰਪੇਟ ਫॉर ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਡ ਟੂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਫਰਡ ਇਟ ਐਂਡ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹ ਕੇ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ she dog with small puppies ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ took that very carpet and gave it to the puppies ਉਹ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਹਿਊਮਨ ਲਾਈਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਵੱਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਅ ਲਾਈਫ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਪਪੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ੀ ਡੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਉਸੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਵਨਨੈਸ ਉਹ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਅਲਟੀਮੇਟ ਗੋਲ ਆਫ ਲਾਈਫ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਵਨਨੈਸ ਨੂੰ ਹੀ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਯੂ ਡੋਂਟ ਸੀ ਐਨੀਥਿੰਗ ਐਲਸ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਅਦਰ हमारा एक है हरि हरि आन अवर सिंजान न करी even I don't recognize there is any other just oneness ek oankar and see how Guru Granth Sahib Ji Sache Paatshah has written from ek oankar and the last shabad which we also do in the Rera Sahib before Ragmala that is Sab Nanak Brahm Pasaro. Brahm Pasaro is the all expansion of there is a oneness. So it's just the expansion of oneness. Yeah. I have just a question based on that. We discuss. I mean, when I read the translations, I always read breaking the cycle of birth and death, and people automatically assume, okay, reincarnation, di gal karte hai, right? But that's figurative for this, right? That birth and death ceases to exist once we view everyone as one. Because whether I'm here or not, that primal being is still within everyone. Yeah. Am I interpreting that correctly? ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੌਖਾ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਓ no I ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਈਡੀਆ ਗ੍ਰਾਸਪ ਕਰ ਲਿਆ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗੰਭੀਰ ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝੂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਦਾ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ
ਮਰਨਾ ਜਿਉਣਾ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਈਕਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਪੁਨਰ ਜਨਮ ਕਹਿੰਦੇ reincarnation ਦਾ ਸੋਚਣ reincarnation ਲੱਗ ਦਾ ਜਾਂਦੇ ਆ, right? ਪਰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਤਮਾ ਵਾ ਨਾਮ ਆ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਬਈ ਹਰੇਕ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਾਮ ਵਸਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਸਦਾ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਕਲ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਮੰਨ ਲਏ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਆ ਉਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਜਿਉਂਦਾ ਜਾਂ ਮਰ ਗਿਆ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਰਾਈਟ ਲਾਈਕ ਇਟਸ ਨਾਟ ਲਿਟਰਲੀ ਦਿਸ ਲਾਈਫ or the next life there is one life just one life. I'm just wondering like we talk about that is that the correct interpretation the way I'm ਨਹੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਈਡੀਆ ਗ੍ਰਾਸਪ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਟਰਮੀਨੋਲੋਜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਟਰਮਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਟਾਈਮ ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਆਪਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿ ਮੈਂ ਫਸਟ ਡੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਨਿੰਗ ਆਪਣੇ ਡਿਪਲੋਏ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੈਜ਼ ਇਨਵੈਸਟਡ ਹਿਜ਼ ਓਨ ਮੀਨਿੰਗਸ ਤੋ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਇਨਕਾਰਨੇਸ਼ਨ ਰੀਇਨਕਾਰਨੇਸ਼ਨ ਬਰਥ ਐਂਡ ਡੈਥ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿ ਵੀ ਵਿਲ ਲਾਸ ਅਸੀਂ ਗੁਆਚਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਨੂੰ ਸਮਟਾਈਮਸ ਇੱਦਾਂ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਿਹੜੇ 1430 ਅੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 1430 ਪੇਜਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਸੀ ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ elaborated that very thing in 1430 ਅੰਗਸ ਹਾਂਜੀ ਆਨੰਦ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇਹ ਇੱਕ ਵਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਸੀ ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ has used 40 bodies steps to realize what actually ਆਨੰਦ is ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨਾ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜਦੋਂ ਗਰੋਥ ਹੋਏਗੀ ਨੌਲੇਜ ਦੀ ਕਹਿ ਲਓ ਵਿਜ਼ਡਮ ਦੀ ਕਹਿ ਲਓ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕੁਝ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਗਰੋ ਕਰਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉੱਦਾਂ ਉੱਦਾਂ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ And like your point gets kind of confusing, like if you think about it that way, like that there is no reincarnation, because there's also shabdas that say like those who have the destiny that's already like predetermined, that's fortunate enough to meet Waheguru. Mm-hmm. So like even in this lifetime, there's a chance you could do everything quote unquote correct, but if you don't have that destiny, then you don't meet Waheguru. Yeah, that goes kind of back to what we were discussing a couple weeks ago. That our actions are in control, but the actual outcome is not within our control. Yeah. That's where I'm seeing that. But the birth and death, I guess I'm not looking at the literal translation of it. I mean, what I'm saying is, Gurbani is poetry, right? They're using similes to try and explain this unity. When what I'm trying to do is connect that. Like when we say everyone is one, we talk about the cycle of birth and death. Ultimately, if there's only one being, the whole concept of birth and death is a moot point. That way, once you see everyone as one, it doesn't matter if I'm reborn into the next life because I'm just returning to that primal soul. Okay. I don't know if Asa ki war de vich in Asa ki war there's a line. The Guru Sahib in the first body I think says Guru Nanak Sahib ji says ਆਪੀਨੇ ਆਪ ਸਾਜਿਓ ਆਪੀਨੇ ਰਚਿਓ ਨਾਉ ਦੋਈ ਕੁਦਰਤ ਸਾਜੀਐ ਕਰ ਆਸਨ ਡਿਠੋ ਚਾਪ so these are the three entities to just to understand okay? Rab God and there is a Shabad apine aap sajyo God created himself then created the naam creation ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੈਨੀਫੈਸਟ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ then ਦੋਈ ਕੁਦਰਤ ਸਾਜੀ ਹੈ then God created the Maya ਕੁਦਰਤ is not nature ਕੁਦਰਤ here is Maya everything ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਤਿੰਨ ਸਟੈਪਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ਬਦ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਨਾਮ is born from the God ਉਸ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਮਾਇਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੁਣ ਜਿਸ ਮਾਇਆ ਨੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਆ ਸੋ ਗੇਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਗੇਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਗੁਰੂ
ਦਰ ਤੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਨਨੈਸ ਹੈਗੀ ਆ ਨਾ, ਜਦੋਂ there's no other, I think ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹਲੇ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਨਨੈਸ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈਫ ਐਂਡ ਡੈਥ ਸਾਈਕਲ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। I guess I'm saying ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਵੀ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਨਾ ਨੈਟਵਰਕ ਡਾਊਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ। Well, 'cause I think you're having a hard time, like, if like reincarnation exists or not, right? No. it's not No, he's that. saying- No. You're saying like life and death doesn't exist because we just continue. Life Like and life death- continues, at least in like with any form of life. I think that's close to what I'm saying. I guess we talk about this cycle of life and death, and what life and death establishes is that I am separate from the rest of you. Like If I die, yeah. that's me dying. You're dead. But if I've established that I'm no different from the rest of you, this is one unit. Whether I die or I'm alive, it doesn't matter because that oneness still exists. There is no I to die. There is no. When you're talking about death, you're just talking about your body. It's just that Yeah, it's Yeah. human physical. thing is Yeah, death. that's what I'm trying That to. dies. Yeah, that's what I'm trying to like clarify in my head here, right? Is So Gurbani says the oneness, the God doesn't die. ਉਹ ਨਾਮ ਹੁਆ ਜੋ ਰਹਿਆ ਸਮਾਏ। Only ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, body it's appeared and it's just disappeared. Okay? ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਸਟ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਹੈ, ਉਹ ਇਟਸ ਕਿਸੇ ਪਲੇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਲਾਈਫ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆਪਾਂ, ਇਟਸ ਜਸਟ ਐਵਰੀਵੇਅਰ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਪਲੇਸ ਜਾਂ ਟਾਈਮ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਤੋ ਮਰਦਾ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਆਪਾਂ ਕਰੀਮ ਬਖਸ਼ ਦੀ ਇੱਕ ਵਾਜ਼ ਅ ਪਠਾਨਸ ਕਿਡ, ਉਹਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਮੌਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਸਿਰਫ ਐਸੈਂਸ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬਿਫੋਰ ਆਈ ਡਾਈ I want to detach from the worldly stuff, so when I die peacefully, without any desires, without any fear. ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਦਾ ਟੀਚਿੰਗ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ told him, ਉਹ ਸੀ ਕਿ you going to die after 10 days, and within those 10 days he was in meditation, he was just trying to detach from everything and focusing on the naam. He was trying it on, बहुत यत्न कीते, बड़ी कोशिश की ਉਹਨੇ, and the 10th day ਉਹਨੂੰ ਇਹ realize ਹੋਇਆ ਕਿ who will die. Guru Sahib ji said you going to die after 10 days, but who will die? If body dies, I am not body. Okay? And when Guru Sahib ji said you going to die, that means ke within this life, the life of I, the life of me, mine, that's going to die. Me, mine, I, ये चीज़ ने मर जाना है. So Guru Sahib ji has, Kareem Baksha realized this thing. Guru Sahib ji has killed my death, doesn't give my death. Guru Sahib ji ne मैंने doesn't gave me death, but killed my death. ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਪ੍ਰੀਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। The fear of death. Yeah. Yeah, the fear of death. ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ He fear of death, extinguished that. ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ In that eliminate ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਵਰਤਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਉਹ fear ਨੂੰ ਮੁਕਾ ਦੇਣਾ। once you lose the concept of I, then your fear of death is gone. Yes. That's, yeah, okay. You know, I think that clarified it. Yeah, because it talks about like people who've attained
mukti, like Jivan Mukti, like they're dead and alive at the same time. Yes, Because like- their egos are dead. Like in Egos- Ardas we have so many sayings and stories, yeah, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੰਦ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਉਸ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਸਟੇਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਲਾਈਫ ਡੈਥ ਨੂੰ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ so there is a big difference between life and death and there is a no life or death. Makes sense, yeah. I think ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਸੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਹੀ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵਿਦਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਉਸ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕੀਏ ਵੀ ਉਹ ਸਟੇਟ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਪੰਕਤੀ ਦੁਹਰਾਉਂਗਾ ਵੀ no desire of living and no fear of death. That will be the moment of bliss. ਜਾਂ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਝ ਹੀ ਕੀਆ ਜੰਮਣ ਮਰਨਾ. You created this cycle of life and death. ਗੁਰ ਸਮਝ ਪੜੀ. When I have realized this thing from the Guru, ਤਾਂ ਕਿਆ ਡਰਨਾ? Then there is no fear. You need that. Oh, no remote ਹੈਗਾ ਤਾਂ. It's a outside gate Oh, remote. okay. Did you need it? Please. If it's going to get wet? Yeah. I think I've heard other Kathalogics express this like Pai Sahib is saying that Guru Sahib could have been very succinct, but as a parent or a parental role or as a guru role, they gave many different examples, you know, and oftentimes folks like myself and others, we get caught up in the verbiage, whether it's Chirasi Lakjuna, what have you, whatever. I'm giving an example, but like, you know, if you're speaking in a foreign language, we have to have some commonality to get to an understanding, right? But if we get fixated on the example, not necessarily, you know, what it's driving at, we kind of get stuck there. And I think that happens quite frequently because, like you said, Simon, there's a lot of analogies, a lot of metaphor and mythology, other things that are discussed that don't necessarily at initial glance jive with Sikh philosophy. They don't necessarily, but they're being used as a vehicle to kind of, you know. I think a big thing is because what we're talking about goes beyond language. Like no Yeah. language on earth could describe what we're talking about. That's So, the realization. Yeah, you can't explain it. like we could talk about it for hours, but we're not gonna get anywhere. And Yeah, also no. our understanding. कोई ना might be correct, जाने right? तेरा केता केवल चीरा. No, nobody knows the limits of your expansion. It's like a candy example, right? Can't explain the taste, but Yeah. it's sweet. What is that? Yeah. Yeah. Well, that it's an actually comes in experience. Gurbani. Gunge kamita, jada gunge ala shabdu. Yeah, कहो कबीर गूंगे गुड़ खाया पूछे थे क्या कहिए. I guess I'm not fixated on the No. that part. I was just trying to try and grasp how that comes into it, right? How do you not fear birth and death? How do you get to that point? That's why you guys study Gurbani, right? Like that's the only, and you won't know that. Like there's no one here that can answer that because none of us have gotten that far, right? But I think that's what this is saying. That's what I'm trying to say is the oneness. Once you accept that we're all one, life and death does not exist at that point. I guess that's what I'm trying to comprehend a little bit. I think it's something that's going to be incredibly hard to understand until you experience it. If you're No one can explain it, they can only give you methods. Like that's what Gurbani gives you is methods to get there, but it can't no language can fully Yeah. describe it. Even for some philosophers, people use the term not born, not died, but came to visit this planet. They are trying to get rid of those terms, Yeah. birth and death. ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ. ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਵਰਤਦੇ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਵਰਤਦੇ, ਅਸੀਂ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾਨ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ. ਹਾਂਜੀ. Life merged into life.
That's actually a great, Yeah. great way of expressing it. Yeah. Yeah, Jyoti Jyoti. Yeah. ਤੇ ਇਹ ਜਨਮ ਮਰਨ ਵੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਹੈ ਯਾ ਨਾਓ ਆਈ ਗਾਟ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਜਨਮ ਮਰਨ ਵੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮਨੁੱਖੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ when you are in the human form and using the human language terminologies then there are words birth and death when you are in the realization of the divine when you are in the meditation then Guru Sahib ji says janam maranam dohu mein nahi jan parupakari aaye those benevolent saints came to visit this world and they are free from birth and death janam maran dohu mein nahi they are not born they don't die they just wasted. Sorry, I didn't mean to. No, no. ਚੰਗੀ ਗੱਲ I just ਹੈ wanted to ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਗੱਲ ਹੋ discuss it. ਜਾਂਦੀ No, ਹੈ that's good. I think Yeah. people may. ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਪੰਚ ਦੂਤ ਤਦ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਪੰਚ ਦੂਤ ਪੰਚ again is a five dut is those five senses of lust greed Vices. anger vices ਜਿਹੜੇ ਹਾਂ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਤ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸਿਕਲੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਆ ਮੈਸੇਂਜਰ ਦੂਤ 올ਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੱਕ from one king to other king from one nation to other nation the message was delivered by the person was called ਦੂਤ ਦੂਤ ਦੇ ਕੋਲੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਵਰਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ was not just a messenger ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਕੁਝ ਪਾਵਰਸ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ So here, is it being used as a messenger, or like the English translation says demon or devil? You know, like the 5 devils or Yes. 5 demons. You know. Or ਨਹੀਂ is ਮੈਂ it- ਦੂਤ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਕਰ Oh, ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ you're using so just the these word. 5 voices are the messenger of those 5 things ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਅਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ So essentially, that dut, we're saying it has this. They have power. Yeah. These messengers have a lot of negative power in this Bilkul. term. that's what I'm trying to say Okay. Yeah, because you know, like if heaven and hell are just states of mind, then if hell is just a state of mind, then the demons are obviously faculties of that mind. ਕਿਉਂਕਿ ਠੀਕ ਹੈ 5 voices ਦੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ lust greed anger ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ but who created them ਹਰ ਆਪੇ ਪੰਜ ਤਤ ਵਿਸਥਾਰਾ ਵਿੱਚ ਧਾਤੂ ਪੰਜ ਆਪ ਭਾਵੇ the very creator created them yeah so these are also the expansion of the creator ਹਰ ਆਪੇ ਪੰਜ ਤਤ ਵਿਸਥਾਰਾ from 5 elements they are expanded which dhatu panch and the creator himself put the senses into those 5 elements तो ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦੂਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਉਹ ਮੈਸੇਂਜਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲਸਟ ਦਾ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮਾਈਂਡ ਤੱਕ ਗਰੀਡ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਐਂਗਰ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮਾਈਂਡ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦਾ ਐਕਟੀਵੇਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ But each serves a purpose, right? ਹਾਂਜੀ Doesn't each of them serve a purpose, though? ਕਿਸ ਐਂਗਲ ਤੋਂ Like, I guess ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਆ ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ with a purpose with a purpose. What's that purpose? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਸਟ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਚਾਲੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਛੱਡ ਦਿਓਗੇ ਤਾਂ ਲਸਟ ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਉਸ ਪੂਰੇ ਹੋਲ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਲ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ that is to for the ਵਿਕਾਸ of the world ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਹੁੰਦੇ ਇੱਕ ਨਿਕਾਸ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਕਾਸ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ એનર્ਜੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਰੀਪਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲਾਈਫ ਅੱਗੇ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲਾਈਫ ਅੱਗੇ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ
ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਲਸਟ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਸ ਐਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸੈਂਸ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਾਈਂਡ ਨੂੰ ਟਰਬਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਈਡੀਆ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈਗਾ ਆ। ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਓਪਨਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਹਾਲੇ ਇੰਝ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਹੈਜ਼ੀਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ। ਹਾਂਜੀ। ਮੈਂ ਹਾਲੇ ਅਗਰ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਇਆ ਨਾ। I guess the concept of anger, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਚਲੋ ਲਸਟ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹਦਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ anger I guess in a sense ਐਂਗਰ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਉਹ એનર્ਜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹ ਐਂਗਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਐਂਗਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਇੱਕ એનર્ਜੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਬਲੌਕਡ એનર્ਜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਐਂਗਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। it's just ਲਾਈਫ એનર્ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। I don't know if like this is what you're asking, but I think like what I'm thinking is what is the point of anger? Like why was anger created? Why was lust created? What's the like the purpose of these five? The anger is just the ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੇ inspirational energy ਹੈਗੀ ਹੈ to inspire. I think like maybe like The lust ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ it's for the energy to create the life, new life. Yeah, I was gonna say like I feel like the five whatever you want to call them, like demons, vices, whatever, yeah, vices. Yeah, I feel like they exist to they're like the glue that holds Maya in place. You know, like the illusory world, the Maya world, is held together by these five vices. So like they exist to keep it going, and like once you like get past them, then you can get past the Maya world, you know, because like anger can be used like in ancient times, you know, when you're like protecting the tribe and stuff. Yeah. If like the tribe is attacked by a lion or something, you know, you can use, when you get angry you get adrenaline and then you have more power to defend and attack, you know. Okay, so I just never saw it as like a positive. I thought There's it a was like purpose. yeah, well, I never was positive to like have. I thought it was like oh you need Well, to because just, you know the fight or flight abolish all response, vices. like in you know in the scientific things like the fight or flight response. Well, like the fight, if you go into the fight response, then like the anger is the adrenaline, like you know it gives you the power to defend So yourself it's not and to something that defend you others. necessarily want to like just kill in yourself. Right. But I think it's like a survival thing. Like once it goes past that and you're like using it like in everyday circumstances. Yeah, Like ਜਿਹੜਾ channel ਜਿਹੜੀਆਂ it. ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ it's in originality. Is to like not react though. Like you'd see this thing that's making you angry or Like whatever, discipline. but yeah, discipline yourself and like not to react to that. ਦੇਖੋ ਐਂਗਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਗੁੱਸਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਗੁੱਸਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ somebody challenged me, yeah, ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ। Now from that challenge, after taking that challenge, two things could be happening. One thing is कि मैं challenge accept ਕੀਤਾ, now I show I do this, yeah, I grow, I do it. ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ ਆ how he dared to say this to me. ਉਹ ਕੀ ਹੋਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਦਲੇ ਦੀ ਰਿਵੈਂਜ ਦੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਬਦਲਿਆ ਵਿਗੜਿਆ ਹੋਇਆ ਰੂਪ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਵੈਂਜ ਵਾਲੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਟਸ ਓਰੀਜਨਲ, ਇਟਸ ਜਸਟ ਅ ਕਾਮਨ ਥਿੰਗ। So it's how you channel this. Yes. It's how you channel these emotions. Yeah. So lust can be created to destroy you or to help you proliferate a family or Yeah, like in mankind. marriage, like you know, if lust didn't exist, I don't think there'd be very many humans. Like, Yeah, no. being born. Yeah, and I guess with greed, I mean, you, in a way, you can try and stockpile and just hoard whatever you get, or on the other side is you need food to survive, so you have to have that, right? Yeah. And then I guess ego. ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀ ਹੈਗਾ ਯਾਰ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਨੂੰ in the words and the meanings from within Shri Guru Granth Sahib Ji, I think then would be the easy to understand the whole concepts of these five things.
ਜੇ ਅਸੀਂ ਵਰਡਸ ਇਹ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਅਨਾਲੋਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਵਰਡਲੀ ਹੀ ਉਹ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਫਿਰ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੋਲ ਆਈਡੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਗ੍ਰੇਡ ਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੀਨਿੰਗ ਸਮਝਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਜਿੱਥੇ ਇਹਦੀ ਆਪਣੀ ਓਰੀਜਨੈਲਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਆ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਪਏਗਾ। okay Like I don't know if you guys recall, and like I think it was our first or no second meeting. You gave the example of how some Gursikhs came to Guru Gobind Singh Ji and said, like, why are you, like, we're mere mortals, why are you suffering? Why are you having to go through this? And then, like, you're reading from Bhai's expounding on this, that, like, you know, like, without dukh, there can be no sukh. You know, like, do you guys recall him sharing that examples? not that Like, example yeah, but like the story it can't, you know, you can't experience joy without despair. You know, you don't. It's not experiential without the two sides of the coin. Although we, So we can say they are not opposite but the contemporary. Yeah, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਪੂਰਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, night and day. They are just the ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਪੂਰਕ ਹੈਗੇ ਨੇ। they're metrics in a sense. You need one to understand the other. Yeah. Because if you don't have them both, yeah. Okay. Yeah, even without mind you can't be in the state of no mind. Yeah. Yeah, for that ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਈਂਡ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਲੰਘਣਾ ਪਏਗਾ। To enter the house you need to be at the door. The door itself not is the house. To get in the house, door is there. So ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਡੋਰਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਐਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। Because it's like sukh and dukh are like just the same thing, but it's a spectrum, you know, like pleasantness, like this, like sukh and dukh, they're both the same thing, but like you could say the sukh is like at the higher spectrum, like more pleasant, and then like as it gets less and less pleasant, it becomes more like dukh, you know, and so like the least amount of pleasantness would be suffering, and the most amount of pleasantness would be like joy, peace. Yeah, you know? and sukh and dukh also could be ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ individual definition would be dependent on the person to person. ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਣੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਸੌਖ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇ ਦੇਣਾ ਹੀ ਸੌਖ ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੋਭ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗਰੀਡ ਹੈਗਾ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸੌਖੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਕਹਾਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਆਪਣਾ ਗਰੀਡ ਹੈਗਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂ, ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਗਰੀਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਆ। ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਹ ਗਰੀਡ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਮਾਈਨ। Yeah. That makes sense. ਤੋ ਆਪਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਵੀ ਸਨਸ਼ਾਈਨ ਉਹ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਹੈ ਤੇ ਵਿੰਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਖ ਹੈ। Yeah. Yeah, one can become the other at any time. Yeah. So, ਦੇਖੋ ਦੁੱਖ ਦਾਰੂ even ਕਿ some good Sikhs they believe this and they practically live this thing ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਨਾ actually that ਦੁੱਖ is to move us towards a sukh, to realize what the definition of sukh is. Makes sense. Yeah. Yeah. ਤੋ ਇਹ ਪੰਜ ਦੂਤ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੈਂਸਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਲਸਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਐਂਗਰ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਗ੍ਰੀਡ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਈਗੋ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਦੂਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਨਾਓ ਥੀਸ ਆਰ ਅੰਡਰ ਕੰਟਰੋਲ। ਵਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ, ਕੰਟਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ। ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੇਜਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਨੇਜਰ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਸੌਖਾ ਸ਼ਬਦ ਕੰਟਰੋਲਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂ। How you control your senses, how your soul controls the senses of mind. So what it's saying is, rather than be controlled by these, what was the word? Panchadoot, yes. You are able to control them. them. So they manifest in a way of the gods, which is development. To Yeah. develop yourself or to improve your surroundings, in other words. Okay.
So it's a matter of controlling these things rather than allowing them to control you and destroy you. That's what it's saying. I see. ਅੱਗੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? What's the outcome of controlling the ਪੰਜ ਦੂਤ is ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ. ਕਾਲ is death. ਕੰਟਕ ਵੈਸੇ ਨੂੰ ਕੰਡੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸੂਲ. Thorn. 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 Yeah. ਹਾਂਜੀ. Okay. ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ. Thorn. ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜੀ. Thorn. Like on a rose bush? Thorn. You know, like the thorns on a rose bush? Thorn. Thorn, yeah. It's a ਇਹ pointy ਜਿਹੜੀ ਥੱਥੇ thing. ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਕੱਢਦੇ ਹੋ ਨਾ. Oh, yeah, the sound. ਮੈਂ Yeah. ਉਹਨੂੰ ਪਿਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ. Thorn. The ਇਹ tongue. ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਹੈਗੇ ਆ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਹੈਗੇ ਆ. Road. Earth. The tongue No, just the- hovers over the oh. two front teeth. It doesn't touch the two front teeth. It just hovers over the two front teeth. That's the air goes right in between the tongue and the two front And teeth. it's so easy in theory. ਪਰ ਮੈਂ imitation lessons ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ ਆ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਔਖਾ It is. I go through this all the time with Punjabi. There's like sounds in Punjabi I cannot make. ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਹੀ ਹੈ. ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਰਾੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ, ਘੱਗਾ ਸਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਘਰ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰ ਵਾਂਗੂ ਬੋਲਦੇ ਹੈਗੇ. ਘਰ. Me ਹਾਂਜੀ. too. ਘਰ ਪੂਰਾ ਸਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਘਰੋੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ. Koda. ਗੰਗਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ, ਯਈਆਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ. ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਦਾਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਹੈਗੇ ਆ. Oh yeah. No, there's like 9 letters in Punjabi that the sounds don't exist in English. So like my ear is not trained to hear them, and they'll be like trying to teach them to me. I'm like, that doesn't make any sense. Like the different ways to say T and D, and then there's like something going on at the back of the throat, and it sounds like an N. Nga. I'm not gonna try it, but yeah. Oh, it's good. That was good, man. Nga, nga. Yeah. That's very. It's. I don't know. Yes, it's the same sound. Unga. Yeah. It just feels weird making that sound because it's not in English. Sorry, I don't mean to bring us off topic. ਮਾਰਿਆ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਇਹਨੂੰ to kill ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, to destroy, to eliminate. ਪਰ ਮਾਰਿਆ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸੰਖਿਆ ਮਾਰਨਾ, to transform the quality, the property. ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ. ਇਹ ਸਿਰਫ ਮੈਂ FYI ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ. You've reframed them. You've reframed them and thinking them in a different, Yeah. transformative way. ਤੋ ਇਹ ਮਾਰਿਆ ਦਾ ਮਤਲਬ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਾ. ਪੰਜ ਦੋਤ ਤਦ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ. Now the thorn of time, thorn of death, yeah, ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ. Now it's not pinching your life. ਉਹ ਹੁਣ ਸੂਲਾਂ ਨਹੀਂ ਚੋਭ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ. Now the fear of death is no more. ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ. ਧੁਰ ਜੇ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਬਲੈਂਕਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਧੂੜ. ਧੂੜ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? Tood. Yep. Dude, like Dust. Dust. Yeah. Dust. Yeah. ਤੇ ਜੇ ਕੱਲ ਉਹ ਦੁਲੈਂਕੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਔਂਕੜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਧੁਰ ਤੇ then it's the original beginning. ਧੁਰ say that ਕਰਮ again, sir? ਪਾਇਆ ਤੋ ਜਿਨ ਕਉ. Tood. The tur. ਧੁਰ Dur. ਧੂਰ. Dude. ਇਹ ਧੁਰ ਆ. Okay, so dur is dust, it dur, yeah? ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ This is ਜਦੋਂ ਸੁਖਾਸਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, Okay. ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰੂਪ ਆਪਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਰੋਮ ਦਰਬਾਰ ਟੂ ਸੱਚਖੰਡ ਸਥਾਨ, ਹਾਂਜੀ। ਉੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਾਏ ਬਹਿ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਸੋ ਥਾਨ ਸੁਹਾਵਾ ਰਾਮ ਰਾਜੇ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਸੋ ਥਾਨ ਭਾਲਿਆ. ਸਮ ਪੀਪਲ ਸੇਡ ਧੁਰ ਮੁਖ ਲਾਵਾ. ਇਟਸ ਨਾਟ ਧੁਰ ਮੁਖ ਲਾਵਾ, ਇਟਸ ਧੂਰ ਮੁਖ ਲਾਵਾ. ਉੱਥੇ ਧੂਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਉਹ ਧੂਰ ਨੂੰ ਧੁਰ ਪੜ ਜਾਂਦੇ. Okay. So ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਧੂੜ ਨੂੰ ਲਾਵਾਂ, like ਹਾਂ, may I? ਧੂਰ ਮੁਖ the ਲਾਵਾ, dust. ਧੂੜੀ ਨੂੰ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਾਵਾ. Okay. Yeah. Okay. I see.
ਤੇ ਧੁਰ ਮੁੱਖ ਲਾਵਾਂ ਧੁਰ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਗਾ। ਤੇ ਧੂਰ ਤੇ ਧੁਰ different meanings, different pronunciations. ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ ਕਰਮ ਦੇ ਸਿਹਾਰੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ it means through the good fortune, through the karm, through the ਬਖਸ਼ਿਸ਼ of the ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ. Very often Guru Sahib Ji has used this thing ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ it's not the outcome of your efforts. Efforts are necessary, endeavors have to be made, ਪਰ ਜਿਹੜਾ outcome ਹੈਗਾ ਆ ਨਾ the blessing with the naam is not the fruit of your efforts. I think ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ meaning understand ਕਰਦਾ it's to keep us very aware from indulging into ego. Even ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ego ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ ਵੀ now this is the ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤੀ, now this is the outcome of my efforts. ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਨਾ ਉੱਠਣਾ ਤਾਂ ਅਲਾਰਮ ਲਾ ਕੇ ਫੋਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਕੋਈ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਐਪਲ ਦਾ ਫੋਨ ਉਠਾਉਂਦਾ ਜਾਂ ਸੈਮਸੰਗ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਪਰ ਸਿੱਖ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਉਠਾਉਂਦੇ ਆ. ਅਲਾਰਮ ਇਜ਼ देयर, ਦੈਟਸ ਦਾ ਐਫਰਟ, ਪਰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ. ਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੰਕਤੀ ਦੂਸਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਆ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆਏਗੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰਗਾ ਦੁਬਾਰਾ. ਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਸੇ ਜਨ ਜਾਗੇ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲੀ ਅਵੇਕਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ. Gursikhs also believe that without Guru Sahib Ji's bakshish we can't awake early in the morning for doing nitnem. Amrit ਵੇਲਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾਗਾ. Again, Guru's kirpa, there's a no stop or snooze button. It's just kirpa. ਹਾਂਜੀ ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ. ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ, who are blessed with the naam or who are on this journey to be blessed with the naam, who are those are making this effort, making these endeavors to be blessed with the naam, those who are blessed by your kirpa from the very beginning. From the very beginning is not the from the very beginning of our life. From the very beginning is from the divine. Because the divine is the beginning of everything. Ad Sach Jugat Sach. He is the beginning of everything. I hear the word lage. Is that how you say it? Lage? Lage. Yeah, I hear that a lot in Gurbani. What does that word mean? Lag is attach. Attach? Attach. Lage in general Punjabi dialect is also near. Yeah, proximity. Where is your house? It's lage. It's very near. It's a lage here is attached. Keh Nanak teh sukh hoa. And where will be the happiness? Keh Nanak teh sukh hoa. In that state of mind. Jithe panch doot would be under control. Jithe we will be blessed with the naam. Tur karam paya tud jin ko. In that state of mind, in that state of life, teh sukh hoa. There is a happiness. Tet kar anhad vaje, and their unstruck sound. Yeah, the unstruck sound current, yeah. Okay, ਇਹਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਪੂਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਹੋਗੇ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਵਾਜੇ ਦਾ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਸਟ ਪਲੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ Yeah, it ਜਿੱਦਾਂ says play the Nanak, guitar, play the drums. So symphony, Gurbani. would that be a good term if we're talking about five primal sounds or playing together? That would be a symphony, right? No, vaje, just the creation Plays. of a sound. Okay. Vibrate. Yeah, vibrate's probably a good word. Right. Yeah, like in the Gurbani, that's the app I use. It says Nanak there at peace and the unstruck sound current vibrates within their home. Vibrate. Okay. ਹਾਂ in ਘਰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਸ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ Vibrate or resonate, like you said, I mean, it's the same thing. Mm-hmm.
ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਬਸ ਇਹੀ ਪੜ੍ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੋਣ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਐਡ ਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ anything else you would like to share from today's class or from the previous classes? I just have a question tying it back to a previous class, 2 classes ago. Although we were talking about duk suk, right? And in the state of a nun, you are in the hope that you remove duk suk, right? Like duk suk does not affect you the way it would when you're not in a nun. Here, when we say suk, right? I'm just trying to find a spot. Gahe Nanak, that's so kuat, it's got anhadvaje, so meaning that suk exists in the home that controls. This suk is Anand. Okay, this suk is Anand. So it's Beyond framing it. that definition of duk suk, this is the suk of the Anand. Okay, that makes sense. So it's a different definition in Yes. this body. Okay. Okay. ਕਿਉਂਕਿ ਸੁੱਖ is also the comforts of life. ਉਹ ਵੀ ਸੁੱਖ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ yeah the facilities of the life you have like a good vehicle, good house, yeah food on table, bank balance, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ to facilitate your life ਇਹ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸੁੱਖ ਇਹ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣੀ ਗੈਟਿੰਗ ਥਿੰਗ ਹਾਂਜੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਜੌਬ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸੁੱਖ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਆ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੁੱਖ ਹੈਗਾ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਸੁੱਖ ਦੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਉਸ ਦੁੱਖ ਤੇ ਸੁੱਖ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈਗੀ ਹੈ It's the Anand. Is this so different because of the vowel? Because it has the vowel at the end, right? yeah Alright. ਇਹ ਸਿੰਗੂਲਰ ਸੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਕ ਖਾਸ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਸੁੱਖ If you get, so like in Gurbani, if they have the vowel at the end, like Nanak or Suk, it implies connection to Waheguru, like something above human understanding. Okay. So if there's like The Onkar at the end, yeah. And I feel like a lot of the difficult questions you have, like once you actually get to experience that state of Anand, like you'll get the answers to your questions, like because they're hard. These like this stuff is beyond words. So like many answers of what the sukh is, they produce in your own being. yeah, like you'll get your answers. You may not be able to describe it, Yeah, put like it into definitely know words, but when when he's you talking about experience like the Anand, Nanak, like you'll maybe like your his questions will be Nanak answered. or Nanak like a you'll, previous you'll get Nanak. it. You'll understand. Mantra does it put at the end of Nana? It was an Onkar, right? It's right here in this one too. Look at the line. It's like Actually, the Bani is by Guru Amardas Patsha ji, but because all the Guru Sahib ji are the same thing, so ikko hi light ne, so they all use the same name, pen name keh lo, also the same kyunki same Guruship chal rahi hegi hai. But Guru Amar Sahib ji is second Nanak, we call So you're saying second Nanak, third Nanak. demonstrates continuity in other words, right? And It just demonstrates continuity of Yeah. Suk is connected to God. If I can offer like a humble suggestion, I'm not trying to like say this from any position of ego or anything, but like try to focus on the process, not the result. You know, like a lot of the questions that you have are like what the result is going to be like. Don't focus on the result; that'll come by itself. Focus on the process. Okay. The process is your main work. Yeah. That's a really Like, good he could have point. put it without I think. the- Yeah. Like all these questions about what it'll be like the result, like what you'll experience, like all that stuff happens by itself. The result, you don't have to make the result happen. Just Yeah. focus on the process. Like Yeah, if you're reading but it's it as not. a bunch It's of not. I tried to explain that Yeah, for Bonnie, for but sure. you're different. And like I couldn't understand why. Okay. So that's why. Yeah. Okay. Ki time ho gaya ji? It It's is 9:30, Yeah. almost 9:30. Almost 9:30. That's why I Uh, like reading Gurbani is important too. Sorry? That's like reading, why I like being able to read Gurbani and knowing the grammar rules, which like a lot of people don't explain For on. sure. It adds a whole Yeah. new depth to what's Yeah, I mean, I had बिल्कुल, no एक- clue about that, Yeah. right? Like ਕਿਉਂਕਿ I mean, ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਔਂਕੜ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਟੋਟਲੀ ਕੱਲਾ ਮੀਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਿਛਲਾ ਉਹਦਾ ਬਿਹਾਈਂਡ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਟੋਟਲੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ
actually, just this past Sunday, Paisa was giving example. There's English ones, but Gurbani, Vyakran, grammar. That there's simple books that go through it, and then more advanced ones. And one book is by Sikh Research Institute, Gurbani. It's language and grammar, and it's in combo. I think it's blue Punjabi book. and It's a English. blue book. I have it if you want to borrow. Sure. But the other one you also said was, I listened to some of Professor Maninder Pal's YouTube Yeah, videos, Professor Maninder Pal Singh YouTube videos. and he ਉਹ goes. ਬਹੁਤ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ No, they're good. No, you can They're complicated. actually I would recommend I'll go send through you the it link. once. I have Sure, it. thanks. I think one you would really like is a YouTube channel called Nanak Nan. Yeah. Have you heard of him? Yep. Yeah, by Satpal Singh. He it's all in English pretty much, and he just goes really deep into a lot of this stuff that we're talking about. Mhm. So pretty good. I haven't seen all his videos, but I've seen a few his videos on. He takes the Mool Mantar and he takes each word from the Mool Mantar and spends an hour lecturing on just that word, a whole hour just talking about it, and then a whole hour talking about Omkar. I'll check Yeah. these out for sure. Thanks. ठीक है जी any questions any answers Many questions. ਚਲੋ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ Thank you. ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ